Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ урбаанньыт Эркин Быйаман Тургун уола. Үтүө күнүн. Үтүө күн. Эркин Үөһээ Дьааҥы оройуонун Дулхалаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Оҕо эрдэҕинэ дьонун кытары Бүлүү улууһун иккис Күүлэт нэһилиэгэр көһөн орто оскуолатын Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар үөрэнэн бүтэрбит. Оскуола кэннэ көмүһү кырыылыыр идэни баһылаан түөрт сыл үлэлиир. 2011 сыллаахха Бүлүүгэ кэлэн бэйэ дьыалатын тэринэн пластиковай түннүктэри оҥоруунан дьарыктанан саҕалыыр. Кыра-кыралаан кэҥээн, миэбэл, балкон, күүлэ түннүктэрин уонна да атын оҥоһуктары оҥорор буолбута. Быйыл Дьокуускайга миэбэл оҥорор филиалын арынна. Кэргэннээх, 25 саастаах сүүнэ оҕолоох ыал аҕата. Иллэҥ кэмигэр спордунан дьарыктанарын, билисипиэт тэбэрин, балыктыырын сөбүлүүр. Аха, дьэ эрэ быйаман, дьоммутугар сэргибитигэр туос таан көрдөрөбүтүй? Онтон бүгүн туох эт убаһа этэ ол болгарскай переһи кытта Ыһарылыбыт. Ыһарылыбыт хобордооххо. Вот эпикэл маны дьиннээхтии эр киһи аһайын буолар. Оннук. Этинэн күүскэ. Оннук. Эти сөбүлээбэт киһи аҕыйах буолуга диэн батта. Мин эмиэ хаама өбүлүүр аһым эт балык эмиэ оннук. Уоннаттан иккис блюдо буоллаҕына? Иккис блюдобут туох убаһа тыла, салат убаһа тылына. Hep оҕурсуулаах, зеленнаах. Саҕалыахпыт иннинэ биир боппуруостаахпыт. Дьэ бу күндү доҕоттор бу туохпут саҕаланыыта истибиккит бу бу аатын туһунан. Тутатына түргэн баатык ыйытан ыйытан кэбиһиэхпин баҕарабын. Дьэ бу хантан кэлбит аатый, оннуттан хайдах ылынныҥ ити ааты диэн. Онтон мин урут уруккаттан отой эдэр эрдэхпиттэн диэххэ, блин, саарбы киһи буолан. Вот эдэр эрдэхпиттэн хаҕалыйаатаныппын баҕарар этим. Оннук постоянно киирэр этэ. Уонна туох диэн. Өссө биир ону бигэргэтээһин туох буолар этэ. Холобур, онно манна атын сиргэ айанныы сырыттахха, хайаатахха, били атын омуктар бары бэйэлэрин омуктарынан ааттаахтар дии. Мин олор хахаларыгар онно манна тиийэн холобур, хахалар бары нуучалыы ааттаах буолабыт. Киинэ буола бэйэлэрин ааттарын ааттаналлар. Даже аэропорка тиийдэхпитинэ онно билиэппитин көрөллөр, онно миигин хэрибин көрө-көрө ыйыталлар. Бу Почему у якутов национальные имена не актуальны? Ну, ну, как сады түбэһэ дьүт мэлбэхтэ. Ол миигин өссө били күүскэ бигэргэтэн биэрэр буолла дии. Ол баҕабын. Ол онтон биир кэмчэ хиттим-хоттум аат уларытарга хиттим-хоттум диэн токуйданан бараммын нумерологка тахсабын. Онно тахсаммын хайыбыт били нумерологтын аат талабыт. Тэһин хас да ый быһа талбыппыт. Кини миэхэ били маннык төрөөбүт тылбынан, дьылбынан туохтарбын туохтары ыытар, варианнары ыытар араас. Ону бастаан араспаанньа талабыт, онтон төһөр-өһөр аат таллыбыт, онтон аҕа аатын таллыбыт. Хас да ый талан-талан баран, бу сүүрбэ биир сыллаахха да кэлэн, эмискэ баран полностью талан ЗАГС-сайтын хаҥа свидетельство оҥотторон уже уларыттарбытым онно. Эйиэхэ онтон олоххор тус олоххор бу аат уларыйытын кэнниттэн туомут уларыйыы таҕыста да диэх. Онтон чиэн эттэххэ оннук улахан уларыйыы таҕыста диэн абаппын бэйэм оттон били урбаанньа тиим буоларын быһыытынан хин биир били постоянно уларыйыыга сылдьабын буолла мин. Хаҥаттан хаҥаны оҥоробун, онно барабын, кэлэбин, уонна наар били үлэлэрбин доруут уларытар этим. Онон наһан улаханнык маннык кардинальный уларыйыы буолла диэн абаппын. Дэ онтон аппытын быһарсыы диэххэ наада. Билигин аспытын астыыбыт буолла. Дьэ бастаан туохтан саҕалыыбытый? Аан бастаан оттон хобордоох ылыта ылыта уураханаада арыы кутан баран арыыбыт бутур Уонна ол бириэмэҕэ айат кырбааҥа иһим. Эти бээтин туспа харылыбыт де. Этин бээтин бастаан туспа харылыбыт. Онтон бу мочоҕо мен бу маны кэлин кырбыыбын билин кырбыыбын. Ихини кырбыт руохха хэп. Бу кэллэрин де. Иккеннерин. Дьонтон аспытын асты-асты кэпсэтиибитин дьаһаҕылыахха диэн буолан дьэ. Дьэ бастанан быйаман бастанан туран бэйэҥ тускунан дьэ бу бэйэҥ да бу хантан төрөөбүккүн, кимтэн тардыылааххын ол туһунан. Мин төрөөбүт дойдум Верхоянскай оройуона, Булгалаах нэһилиэгэ. Онтон кыра оҕо сылдьан алтаас таахпар иҥин чэ Бүлүүгэ көһөн кэлбиппит. Онно Бүлүү иккис күүлэтигэр Оҕо сааһым ааспыта, оскуола бүтэрбитим. Онно Тэһин орто оҕус үөрэхтээх этим. Үөһэ Бүлүү гимназиятыгар үөрэммитим. Гимназията диэн. Улуу учууталларга үөрэммитим. Онон Ол ото учууталларым уопсайынан үчүгэйдэр этэ үөрэппит учууталларбар билигин даҕаны наар махтанабын. Учууталларбын таптыыбын, убаастыыбын диэммин билигин эмиэ туох баар учууталларбар барыларыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын холобур түгэнинэн туһанаммын. Онтон холобур дьэ бу оскуоланы бүтэрэн баран дии. Хас сыллаахха бүтэрэҕиний? 96 сыллаахха Дьэ 96 сыллаахха дьэ бу ыһыллыы тоҕуллуу бээ буола турар дойдубута дьол бириэмэҕэ ханнык үөрэххэ киирдиҥ уонна туох идэлээх буолаары? Оччолорго оттон Хаха сиригэр били туох этэ дим. Гранильное производство диэн хайдан эрэ кэмнэр этэ дии. Алмаас кырылааһына. Ол политиката бара турар кэм этэ, онон буоллаҕына ЕГУга физфак физический факультет иһигэр отделение тэрийбиттэрэ. Технология гранильного производства диэн. Инженердэри үөрэтэн таһаарар. Ол ол оннук үөрэх баарын истибитим уонна оскуола бүтэрбэр уже эбэһээт онно киириэхтээхпин диэммин былааннанан бүтэрдэҕим дии. Ото эрдэттэн билэр этим бу маннык үөрэхтээх киһи буолабын диэн. Оскуола бүтэрэрим хаҕана уже билэн бүтэрбитим аха. Онно хаҥа үөрэх этэ ол. Хаҥа тэриллибит. Биһиннинээҕи выпустар икки сыл иннинээҕилэр бастакы выпустар этэ холобур. Оннук Дьокуускайга кэлэн үөрэххэ туттарсабын. Экзаменнары иһитиилээхтик туттаран үөрэххэ киирэ алабын. Онтон төрдүс курс кэннэ Apple Diamond диэн тэрилтэҕэ үлэлии киирэбин алмаас кырыылааһыныгар. Бу манна хахайрыгар? Хахайрыгар манна. Онно үлэлии 4 сыл үлэлээбитим. Онтон 4 сыл үлэлээн баран өссө биир гринланд заводка баран үлэлээбитим. Онтон 2006 сыллаахха хоту дойдуга бір хайаҥҥа үлэлии барыахха диэн анаа киирэн ол онно көһөн тиийбитим. Онно көһөн тиийэн Ян геология диэн тэрилтэ баар этэ оччолорго. Иин да баар эбитэ дуу. Геологиянан көмүс көрдөөһүнүнэн дьарыктанар тэрилтэ. Ол онно үлэлээбитим. Онно үлэлээбитим, көмүс хостооһунугар үлэлээбитим, золото Верхояние диэҥҥэ, онтон Верхояҥҥа управление образования үлэлээбитим, оройуоннааҕы почталарыгар начальниктаан олорбутум. Онтон 2011 сыллаахха эмискэчэ Бүлүүбэр барыыһыбын төттөрү диэммин. Аҕыйах күн токуйдаабытым, 2-3 күн токуйдаан бараммын, хомуна баран бараалбытым. Бүлүүгэ. Дойдун тардан ылла. Оттон дьиҥинэн Верханскай да төрөөбүт дойдум буолла. Отон улааппыт сириҥ хаан буллаҕа дии. Онно Бүлүүгэ көһөн тиийэммин дьэ ИП буолан хаалыбын буолла. 2011 сылаахта. Онно били туохтарынан кыттар этибит. Оччолорго били ремонтный үлэлэргэ ТНД рин диэннэр балда дьолунна кыттан үлэлэр ылан ремонтный үлэлэр оҥорор этибит уонна биирдэ хаччы кыратык мунньа түһэн баран дьэ сыах арыйабыт. Пластиковай түннүк оҥороон бүдүүгэ бастакынан арыйабыт биһиги. Пластиковай түннүк оҥорон хин алта-сэттэ сыл пластиковай түннүк оҥоро сылдьыппыт отой. Ол хаҕан ото хаамай такка турар бириэмэтэ буоллаҕа дии. Оннук хин дьон хакаас сэрбэх буолааччы, үчүгэй буолааччы, онтон ити кэлин хыына аһары үрдэ алан уже били хайаабыппыт. Арый уларыйан киирэн били мебель оҥорооһунугар оннука манныкка көһөн эбии эбиллэн киирэн барбыппыт холобур тэнийэн. Билигин корпусный мебель оҥоробут уонна балконное остекление оҥоробут. Дьэ уонна ити туохха дьиэҕэ били комфортный условия сыһыаннаахтары оҥоро сатыыбыт барыта. Онтон холобур бу Бу хас биирдии эр киһи бэйэтин тун сөбүлээн бу урбаанньык киһи быһыытынан ити тугун үлэм барыта туох буоллаа дии. Ити хаҥаны билии, хаҥаны көрүү онтон таһынан дьэ. Бу хобби диэххэ буолаа дии. Нууччаларта хобби диэн буолар дьэ туох өссө ураты талааннааххыный диэн буолар буолар. Онтон дьиҥинэн бу ньиэт хотой мин аҕам да ийэм да өттүнэн бары дьэкидьик уруһуйдьут, уус дьоннор буолан баран Хоҕотох миэхэ эрэ бэриллибэтэх, дьиктитэ диэн. Хаамай уруһуйдьута суох, хаамай куһаҕан буочардаах, үөрэммит оскуолаларбар, университекка барда мин булааччыбын. Буолан баран тоҕо эрэ эмискэ ол биэбэлэ курдутай киирэ албыт. Туох баар буолла, талаан буолла диэн холобур быылаҥҥын илиигинэн оҥорон бу мебель буоллун, туох буоллун ити түннүк туолун барыта илиигинэн барар буолла дии. Ол тата бэрилиннэҕэ дии талаана. Бу төһө күүстээх буолуохтааҕый? Хин орто. Орто хоҕус да? Бу хаскалыра хари? Бу тоҕуска олата беска турабын. Аа, тибеска турдун. Бүлүүгэ кэлэн, ыал буолабын Бүлүү кыыһа бэйэтэ эмиэ урбаанньыт. Бухгалтериянан дьарыктанар. Онно оннук бэйэбит олоробут. Ото урбаанньыта ото биир интерестээх буоллахха дии. Олоххо көрүгүт биир буолла дии. Тэҥ биир сыллаах суруктаах үлэлэһэр наһаа үчүгэй буолла дии. Оннук баа буолла. Ото маарда севаны кэпсэтиибитэ эшват гетен хапны бу биэрибитинне бу спорду өрө тутабын диэн онно бу эбиитин ох саанан дьарыктанабын диэн. Аа, оттон бэйэм ити туох диэн токуйдуубун. Киһи холобур олох олорорун тухары бу бэйэм тус бэйэм холобур хеп олорорум тухары күн аайы хин бир хайдан иһиэхтээхпин диэн токуйдуубун. Маннык нучалы эттэххэ морально уонна физически хин бир хайдан иһиэхтээхпин. Кыра кыралаан кып-кыра кыйда хардыыларынан хин биир маннык хайдыы бара туруохтаах диэммин. Ол иһин буоллаҕына хин хастаһыл буолла маннык эмискэ спордунан дьарыктанан киирэн барбытым бэйэбин тупсарынаарыбын уонна бэйэбин өйбүн ханаабын хайынарааһынынан дьарыктана киирэн барбытым. Ол иһин билигин эбэһээт күн аайы төбөбөр туох үчүгэй киириэхтээх, дьарыктаныахтаахпын, или туох үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн эбэһээт итинник сыал сорук туруорунаммын оннук олорбутум иһин ыраатта холобур хас эмэ сыл буолла. Ол иһин билигин оттон оҕунан ытабын бэйэм специально ону залга баран дьарыктаммаппын. Бэйэм дьиэбэр дьарыктанабын, велосипединэн дьарыктанабын, сүүрэбин уонна араас били маннык физическое упражнениялары наар оҥоро сылдьабын. Эт хаан өттүнэн куруутун эпикыл бэлэм сылдьаҕын Да, бэлэм сылдьабын. Онто бу дьэ ох саа диэн мен холобур ити уруу турукаттан эмиэ интириһигиибин ох сааны бэйэбэр эмиэ баар. Ону эмиэ ханна да дьарыктаммаппын бу ойуурга тыаҕа дьабардахпына бэйэм дьаммын Ону маны сыал туруору туруору ытыалаабыта буолан сөп. Хайдах эрэ маннык туох баҕайы. Бile оҕо хаас туга халан халып быһалаах бile кумирим диэбикки Робин Гуд диэбик курдук Да, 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 да. Оннук курдук ханана ханана бэйэҕин чабы арай маннык куобах таҕыстаҕына куобаҕы тыам ин диэбик курдук. Да баҕа ханаа буолла дии. Ол баҕар инник таҕыстаҕын диэн ниги тыам игин диэҥин. Дээрэ маннык вот хаята. Ону кутан аарлуура иһэххэр. Биһиэхэ алапаахпыт баар. Баар. Дьэ манна тууһун хайдах кутаҕын? Тутатына кутаҕын ну көрдө буһут үстүн кэннэ. Манна мин улаханнык тууһааччым да суох. Тойтахана соевай соус бээтэ тустаах Аа, соевай маны кутабыт я. А так кыратык барбах маннык бүтэһигэр тамалатыахха хэп боло. Оччоҕун оччотугар буоллаҕына иһин азиатскай кухня диэхпитин хиспаппыт Онну курдук. Соевай соус кутуллар буола даҕаны улаата бу азиатскай соус буолан тахыр буолаа дии. Маны кыратык хаба диэххэ Бу онтон ити ох саатын ыйытаххан тохолоо билигин бу Бүлүүгэ элбэх оҕону ытааччы киһи баар, бу элбэх чемпионнар да таҕыстылар. Онтон холобур бу инникитигэр бэйэҥ онтон маннык туохха таххар былааннааххын да диэн буолар. Бэҕэр эмиэ вызов курдук буолла дьата. Спортка де. Аха, спорт традиционный традиционный стрельба из лука диэн баар де. Да, да, да. Ох саана тааһын, оннукка холобур. Оннукка пока улахан тахсар былаан хуу курдук. А так ким билэр оттон урут элбэх былааным хуох этэ даҕаны иһин олоххо киирэ сылдьаллар диэбэт да. Барыта киирэн иһэр диэбит. Онон баҕар эмиэ буолан туруон хэп буолла. Ону киһи пока зарекайся гыммат мишалета. Аха, күндү доҕоттор, биһиэхэ бу эппит буһан бэлэм буолан эрэр, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн аспытын салгыы астахпыт. Булт иһигэр киирдэххинэ, эр киһи барыта онтон бултууру эппикэл хатыыр буллаа диэн. Оннук буолла. Дьэ, хайдах булт, ханнык булду сөбүлүүгүнээн? Мин оттон отой бу маннык быыкаа оҕордохпутиттан биһи ханнык баҕар били тыа оҕото быһыытынан наар биһиэнэ кус буолла. Ото хоманык хаасу кусту, күһүҥү кусту. Күҥҥү. Күһүҥү. Хас биһи наар оскуола үөрэнэр буоламмыт ким да кустуу көҥүлээбэт буолла биһигини. Мин эһэм дьахада кытаанах оҕонньор буолла. Онон отой оннугу көҥүллээбэт этэ ол иһин күһүҥҥү кустааһын. Олох халан қалбыта оннук туга. Кем берекка. Ото күһүҥҥү кус оното эмис игин буолла. Оннук баа буолла. Оҕо сылдьан ол бастаан дьонун кустуу баралларыгар, убайдарын кустуу баралларыгар ытыы-ытыы бастаан. Хаатар кус хомуйааччыннан иде барын диэн. Хаата игин хуох. Хаата игин хуох. Кус эрэ хомуйааччыннан бастаан. Отой идьэрэ бардынар диэҥҥин. Ытаан тураҥҥын. Ону чалаан да үрүзэх туттараллар удли дьэ бараллар. Ытан түһэрэлэр да барадыл дииллэр. То мен үчүгэй тахына би үрүцэттерге оруженосец бар батта. Ол курдук кэллэр батыга дьон хомуйа жааһын буолла дии. Дьон там маннык вопрос. Онно холобур бу бултуу худьаҥын дьэ хас биирдии хас биирдии киһиэхэ маннык төхтүөм били трофейный булт диэн. Дьэ эйиэхэ өйгөр ханаҕар хаалбыт онно били трофейный диэн улахан эрэ буолбакка ыараханнык кэлбит эмиэ буолуон сөп буолар. Дьэ хаама эйиэхэ өйгөр хаалбыт ханныгый? Хаама өйбөр хаалбыт булдум оттон бастакы булдум буолар бэйди. Аан бастакы булдум. Дьэ туох этэй? Аан бастакы булдум кус булла. Хаа туттармар ыңа чиннэ бу күөлгэ кииреген кустатан тахас диэбиттэр. Оны хас хаскын? Онно ким билэр отой кырабын буолла. Хаам бэм хаҕа этэ. Улахан ону нэһиилэ хоспутунан оппыһына ньүөмэн киирбитим кус олорор этэ. Чугас да этэ барахсан. Ону ыламмын ыппытым өрө хоройо түстэҕэ дии. Ой, ону ылан бараммын үөрбүппүт билигин даҕаны ол өйбөр санаабар хаала албыт отой ол үөрбүт моменым. Ох, тиритиигин бээ буола да. Аа, ынырык буолла дии. Ону чугас сытар буолан ууну кэспэххэ иэн араас ылбытым. Уонна дьэ үөрүү, көтүү, ыһыы, хаһыы. Инник инник түгэн ентен бэх киһиэхэ баар буолуохтаах тимиэхэ Оннук даҕаны. бэлэ, Биле мына хайдара оны өлөрөн баран биланааҕар биле сүрэҕин тэбитэ нүк түгэтэ анна тиритэ хаалар тиритэ хаалаҕын олох манны биле туу да гыныаххын булбаккын иһин биле ылбыт эрэ киһи диэн оны достойно маннык тутан тиийбит эрэ киһи диэн кудукте Ше бабылаччы. Хэппэн хаппаҕын рияй. Утубута Салгы туохпутун билим манна болан туохпутун кутаппаттар. Уох бу маны билигин туспа терекэ хостоон ылабыт. Туспа дьэ. Аха, бу уута көппүтүн кэнниттэн, арыта хаалбытын кэнниттэн туспа терекэ хостоон ылыахпыт. Онно онно улуппутун харылыбыт. Онно улуппутун харылыбыт. Аа, сөп күндү доҕоттум. Мен болаҕына бу дүтүө бук быраҕаары турабын. Тэ боллун. Тэ онно халгы кэпсэтиибитин хаҕалаан иһиэххэ, оннонтон мин маннык диэн ыйытыылаахпын. Дьэ бу ана байыаннай операцияҕа бас иккис иккис барс диэҥэ да? Иккис барс диэҥэ бу баран кэллиҥ. Дьонно ол туһунан дьэ кыратык кырдатан. Онум ту маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Боппуруоспун хөпкө маннык туруорун эттэхпинэ, дьэ бу хайдах ханаалаах уонна туох ханааттан диэн. Эһэне по контракту буоллаҕа дии. Контракт буолла. Онтон хүббэ кыһыллаахха анал байыаннай операция хаҕаламмытыгар мин ол хаҕаланаатын уже хайаан даҕаны аҕа дойдубун көмүскүү бардахпына табыллар диэн өй-санаа киирбитэ. Эбэһээт хайаан да барыахпын наада. Бараммын хаатар биир киһи олоҕун быыһаатахпына мин олохпун зря олорботохпун дии сананыам диэммин. Хин биир ичээдэр оҕолор биле туох буолбута дии, мобилизация буолбута дии. Ону билэр эдэр оҕолор быйын латтаабыттара. Бу эдэр оҕо эдэр оҕолор баралларын көрөр буолла. Мин бэм хастаах киһи буоллам. Оҕом улааппыт, хайаабыт киһи. Ону бараммын хаатар биир оҕо олоҕун быыһахпын наада диэммин. Хыл хорук туруорунаммын военкомакка Бүлүү военкомата өрүстэ тиийэ сылдьыбытым. Ылыҥ диэн. Аа, ылыҥ диэн. Оны армияҕа хулуспалаабатахпын, уонна сааһым ырааппыт, ол иһин миигин бар дии турбуттара. Ол иһин чэйим бир хайдаҕын дэһин эбэһэт барабын диэммин очолорго эмиэ үлэлии сылдьабын. Сыахтаахпын, сыаҕым уолаттарын ыыталыыбын уонна Дьокуускайга көһөн тиийэбин, иһин биир булан барыаҕым диэммин, балар барар туох булан барыаҕым диэммин. Кэргэммэр волонтердуу бардым диибин. Армия сылдьыбатах дьоннору волонтердатар алаллар диэтим. Ото уону эттэн хатахна кэргэҥҥэр кистээн. Кистээн. Отон волонтердуу бардым диэн баран. Онну кынан бараммын Дьокуускайга кэлэбин уонна ити боотурдары кытта хайаан бараммын манна биир кэриҥэр силлэбит уонна дьайымныбыт буолла. Онно тиийэн учебнай полигоҥҥа аҕыйах күн үөрэппиттэрэ уонна сразу границаны туораппыттара. Оннук үс ый кыдьан кэлбитим онно. Ото бу тугу ити хумаарым бу дьэ бу киириэх иннинэ да передовойга диэн буолла була дии. Эти передовка киириэн иннинэ. Дьэ хайдах настройкаланан уонна бу хайдах эчилиин ааһаллар дьоннор. Онтон учебнай полигоҥҥа ыттарбыттара, үөрэппиттэрэ тактикаҕа, ытааһыҥҥа, ону манна мин гранатометчик буолбутум. Киибиппитигэр барбытыгар специальность биэртэлээбиттэрэ. Онтон Украинаҕа тиийэн бараммыт бастаан аҕыйах күн тылга ыппыппыт, онтон передовойга ыыталаабыттара. Ону ол мин бэйэбиттэн буолан хаамай куттанарым диэн мин били туохта куттанар этим. Дьоммун подвиди гыныахпын эптиэммин. Түбэспэтэх ситуациябар тиийэр буоллар мне. Онно туох диэн мини хайыыр этим. Хас күн аайы туох диэн мин этэ ханыыр этим биле. Туох биле Эппиэтинэстээх курдук ылынан да. А, барыта хас биирдии этэрээккэр бар киһиэхэ барыта эппиэтинэстээх буолла диэн биирэн. Ол иһин күн аайы бэйэбин ыныр күүскэ настройкаланар этим. Ситуация буолар түгэнигэр мин хас биирдии бу этэрээтим баар киһитигэр олохпун биэрэргэ бэлэм буолуохтаахпын диэммин. Күн аайы бэйэбин күүскэ оннук настроуйдуур этим отой. Онтон хайыахтаахпын диэммин, чаҕыйыахтаахпын диэммин. Олох маннык тиһанаатаҕа холобур бу көрөөччүлэр даҕаны биһи даҕаны сылдьыбытах дьоннор бу хайдах даҕаны киһи хараҕар ойуулаан көрбөт ыарахана буоллаҕа дии. Ото бу дьон кэпсээнин ылынан олороттон бу хайдах курдук бу хахабыт уолаттара күстээхтэрин билигин даҕаны итэҕэйбит буоллаҕа дии. Билигин даҕаны эрэнэбит кинилэргэ. Дьэ онтон маннык туох диэн ыйытыахпын баҕарам. Бу ньуччалыы эттэххинэ до и после диэн бу холобур ити барааһын кэнниттэн. Бэйэҥ өйүҥ-санаан уларыйыыта, олоҕу көрүүҥ тосту уларыйар буоллаҕа дии. Оннук баа буолла, атын киһигэ ылан булла. Дьонно холобур ити сорох дьон маннык ыарырҕатар эбит бу туох кэнниттэн хайыырын. Бу инник туох СВО кэнниттэн анал операция кэнниттэн манна дойдутугар кэлэн бу төттөрү боростуой олоххо киирээһини. Дьэ ол туһунан туох диэтиҥий? Онтон туох диэхпиний холобур мин олоҕу киһи ыһын алыы буолан кэлэр. Хас биирдии түгэҥҥин тыһын алыыгын. Уонна урут ыгым наар ыксыы киһи буолааччыбын. Ыксаа да ыксаа барытыгар ыгылый да ыгылый, кыыһыр да кыыһыр. Ортолукка турар айыккара. Уонна бу ысуоттан кэлэн бараммын киһи били олоҕу ыһыаналыыр буолаҥҥын олоххо утайатыннык сыһыаннаһар буолар эбиккин. Ол иһин били дэббэ хайдара наоборот наҕылыйбыппын. Ол кэнниттэн били киһи хайдара философ оҕус буолар дуу, туох дуу наҕылыйбыппын, ымнаабыппын, наоборот. Наоборот де. Олоххо көрүҥ уларыйар балаа барыста. Шөй баайабыны шөй баатык эттин холу ымнаабыппын диэн холу олоҕу көрүү уларыйан буолла дии. Оны оннук да ыйтыхым бар. Онтон дьонно ас иһигэр киирдэххинэ. Тоҕо диэххэ бу социальнай ситимҥэ көрөбүт, элбэҕи истэбит, бу хаха уолаттар онно тиэннэр онтон бултаан бултууллар, хин биир онтон көрбүттэрин онтон эпикэл бул курдук дьалла буолла дии. Онно хайдах этэй диэн. Били блиндажка окуобаҕа тахын оннук ас буоста сылдьар условия оччо суох буолла. Ото маны ким түгэннэр тахаллар була. Түгэннэр тахаллар ону сөбүлээн оннотон түгэнник тугу буһарар этиҥ диэн. Оннук таҕыстаҕына ото кус буһараҕын уонна алаажы эбэһээт. Алаажы эбэһээт. Алаажы хиргин оккуннаар хата сыдьаҕын алаажы бурдук арыы көһүннэ даҕаны эбэһээт алаажы буһара сыдьаҕын. Хымыт иин хим бар буолааччы били курсалар хымыттаабыттар иин булаҕан иин булла. Ол иһин түгэни туһанныҥ даҕаны алаажы буһаста сыдьаҕыннаар. Онтон бу холобур туох күннээҕи вопроска тиийдэхпитинэ да, дэ хас биирдии эр киһи бэйэтин онтон сөбүлээн буһарар астаах буолар. Эр киһи. Дьэ, бултуу да сылдьан буолун, хайыы да сылдьар буолун да, биир өһүбүлүн сөбүлээн, эйэни тугуй диэн буолун. Дьэ, эн буһарбытыҥ олох дьиэ кэргэниҥ ону кэтэһэр. Дьэ, бу бырааһынньыкка аҕабыт маны буһарарын дьэ кэтэһэбит диэн. Коронное блюдо диэн буолар буолар. Это койдун. Это койдун. Оҕото маны туохтаах буолар дии. Хас биирдии киһи бэйэтэ изюминкалаах батта. Дьэ оннук тугу эрэ эптэххинэ, дьэ тугу эрэ оннук дьүөрэлээтэххинэ, атын амтаннаах тугар астаххар буолар. Онно оннуктааххын дуо диэн буолар. Оннугу мин хуа. Просто маннык бу перец, болгарский перец, моркоп уонна эт. Эмиэ основной оннук буолар. Элбэх туга да хуах били эт амтанын наха элбэх приправанна онон манан хүлэрбин эмиэ хүлээбэппин холобур лук, болгарский перец, моркоп буолаччы. Гарнирбытыгар тугу өччөҕүнэ? Хаамай тон тугар өрө тутар гарнир. Гарнир диэни билигин ол били эшилер хайыр буолуохпуттан ити тиэстэни килиэби иһин хиэбэппин. Ол иһин гарнира хокуйуна барыта. Маннык оҕуруот аһа, фрукта уонна эт, балык бэйэтинэн булар барыта. Бэйэтинэн. Оче рис, гречка эмиэ улахан иһин. Отон ону редко, отой аҕыйахта. Ата көннөрү этинэн, оҕуруот аһынан, фруктанан уонна балыгынан. Балыга суох отой хатаан олорбоппут эмиэ дьанаар балык. Ити үш атыгатын хартын бу жарыктанар буолуохпуттан маннык мучной хебеппин диэҥин. Ол аата оттон иһин яһын бардаҕа дии. Яһын баран аа. Дьэ онно хайдах этэ? Дьэ туох буолла ити? Личный опыт диэн хаамай үчүгэй опыт кэпсээн буолар. Онно буолла холобур киһи бэйэтинэн биллэҕэ дии. Ис иһиттэн билэр буолса хайдаҕын. Дьэ ону кэпсиэххэ эрэ. Онтон урут билиин ханаан көрдөхө наһаа да ынырыктык аһан олорбут эйпин иһэн ылым. Хас аһылык аайы килиэп бөҕөтө. Кетчүнес диди кетчуп кутаҕын, майонез кутаҕын тобус толору биир пачка майонеһы икки эрэ күн иһир этим ханаан көр. Килиэпкэ буккуйа-буккуйа. Ону таһынан бу же аһаабыт аспын аһыы олоробун. Мокороннаах торуйбун туохпун барытын. Оттон ол чэ хүрэ буолла доруобуйаны көннөстүөххэ наада диэн аспын хонтуруолланан киирэн барда. Эмне тохтотухар кырдык сүрэ бэтэбит доруобуйаны көннөрүөххэ наада диэн олото хайдах мамиаҥҥа мамиаҥҥа буолла дии инник кэлэри холобур аны киһи буоллаҕына бэйэтин эмискэччи сиэккилээн көрөр или оттон били доруобуйатыгар хааччах киирдэҕинэ дуу или ким эрэ туох эрэ диэн өһүргэтэн күүскэ өһүргэтэн эттэҕинэ дуу ону түбэ ону туохта буолан ылла бата түгэннэр холобур Буолаллар да буолла. Ото эйиэнэ хайдах этэй? Мені просто эддэрэ ыйааһыным элбээн киирэн барбыта. Ону бу эдэр оҕус киһи наһар баҕайааһынан аары гынным диэммин. Бэйэҥ? Бэйэм. Ол өйтөн ханааттан ыйааһын барыгы ханаадай диэн. Эшиллэн киирэн бартым, аспын көрүнэн киирэн барбытым. Уонна биир сыл курдук, балтараа сыл курдук иһигэр 15 кило бырахпытым. 15 кило? Аха. Онон тугайбын тута сылдьабын билигин холобур. Хасыарда аайы ыйааһыҥҥа турабын. Ото маннык туох буолла дии? Бэйэм бэҕэр мотивация ыллаҕым буолла. Оннук буолла. Уонна күндү доҕоттор, билигин кылгас тохтобул кэттэн салгыы астаан иһэхпит. Тохтобулбут номнуо түргэн маатык бүтэ оҕуста. Ол курдук буолан биһиэхэ бу туохпут эмиэ буһан бэрэн буолла дии. Дьэ, аны эппитин кутан буккуйуохха манна. Биһи манна буоллаҕына бастаан эти хаарылааппыт. Ону эти туспа иһиккэ кутан баран үрдүтүгэр буоллаҕына ол эт ыһаарыламмыт туугар арыытыгар диэххэ буоллаҕа дии. Арыытыгар луукпутун уонна болгарскай перецпитин куттубут уонна үрдүтүгэр буоллаҕына соевай соус соевай соус кутан биэрэбит. Манан аһарбах наатын уста. Кыратык тустуохха. Ол бириэмэҕэ мин буоллаҕына оҕурсугун Да. Благотворительность диэн буолар буоллаҕа дии. Көмө. Дьонугунан дьарыктанар эбиккит. Ол туһунан. Оттон туох диэн токуйдугун эмиэ били киһи дьоҥҥо бэсиэхтээх, көмөлөһүөхтээх диэн токуйдугун холобур. Ону Уруккуттан холобураан бастаан били хаҕылыахпыттан кыра-кыралаан биир дьарыктанабын. Ону ханна даҕаны били афишуйдабакка, хайабакка наар анонимно буолар этэ. Ону холобур түннүк оҥоро сылдьаммын хайа кырдьаҕас эмээхсин иҥин хагастыыр буолла. Ону бүтэһигэр биллэхпинэ били хаччыта хуо, хаччыта аҕыйах иһин буолар буоллаҕына хаччытын ылбакка чэһэ подарок кими да оҥорон матаххын бараалар этим. Буор босхо. Буор босхо. Оннук улуу буолаллар этэ. Туохха уонна ити ыалдьыбыттарга, онно-манна, кырдьаҕас эмээххиттэргэ, инбэлииттэргэ инник өрүүтүн кыра-кыралаан да буоллар наар көмөлөһө сылдьыбыт холобур. Дьиэ кэргэммитинэн. Ол оннук биһиэхэ традиция курдук холобур. Оннооҕор СВО-ҕа сылдьаммын холобур хаҥа дьылга кэргэмминэн маҕаһыынтан продуктовай набор ыллараммын холобур эмиэ кыаммат дьоҥҥо бэрдэрэр этим холобур. Ити холобур оттон туох буолар? Хас биирдии киһиэхэ инник туох буоллаҕа дии? Холобур ити урбаанньык да киһи өттүттэн дии. Эми босхо оҥорон биэрэ. Онно буоллаҕына ити бу туохха волонтердарга да өссө ким оҥорор тип буолаайа. Оттон онно эмиэ били наар хаччыннан көмөлөһөбүт уонна аасыкка били кырдьаҕас дьахталлар барахсаттар хайыыллар эбит били босхо кэлэннэр туох тигэллэр эбит СВО-ҕа маскировочный сеткалары ол олор биирдэ ыҥыраннар ааһан истэхпинэ боруоста ыҥыраннар туох көрдөстүлэр кэлэннэр хэгэй оҥоро маннык көтөхсөн биэр диэннэр ону киирэн кэпсэттим билистим онтугум оказывается ол волонтердар эбит ону тигэр дьоннор эбит Ону олорон кэпсэттибит, мин сылдьан кэлбитим диэн буолла. Онтон дьонум дьэ ыскааппыт тиийбэт, бу манна барыта муостанан ыһылла сытар диэтэхтэрэ дии. Ол иһин ону хайааммын ыскаап оҥорон билдим. Кинилэргэ? Кинилэргэ. Оо, барахсаттар үөрбүттэрин, кэлэ-кэлэ хаарскаҕа түһэр да түһэр. Өссө куукула оонньуур бээлэрин иилэринэн оҥорон бэлэхтээтилэр. Истэргэ үчүгэй баҕайы холобур инник төһө даҕаны оттон буолтун иһин туох буолай төһөннөн дьоҥҥо бэҕэ биэрэҕин төһөннөн бэҕэр эргийэн кэлэр диye буолла дии бэҕэр эрэ бу боҕотун оҕоҕор уругар аймахтарга дьиэ кэргэҥҥэр оннук үчүгэйинэн төннөн кэлэр буолла дии онон инник көмөтүн ис иһиттэн көмө диэн дигинэн наһаныахпар да болоххо. Самай улахан хайҕанар дьыала буолуо дьаһанным. Уонна били киһи чахчы кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөстөҕүнэ, ол күн ынырыктык дьоллонор, үөрэр-көтөр, дьиэбэр ынырык дьоллоох киһи тиийэбин, отой кэргэним даҕаны ону хайыыр били, имшайдыыр. Ис испиттэн үөрэбин, кынаттанабын. Ол миэхэ туох эрэ үчүгэйи аҕалыа дуу, хайыа дуу диэн буолбакка, бэйэм боруоста ис испиттэн оннук баҕаран туран оҥоробун. Кыдьык ураты. Уонна холобур ити Бүлүүгэ олоро сылдьаммыт хайыыбыт кэргэммин кытта ойуурга күөллэр кытыыларыгар быраҕыллыбыт бөхтөрү, били хыбаалка буолбуттары бэйэбит массыынабытынан баран онуктары хомуйтуур идэлээхпит. Бэйэҕит те? Бэйэбит аһа. Ону кэрийэ сылдьаммыт кыракый грузовичокпутугар хомуйаммыт кууллаан-кууллаан бараммыт хыбаалкаҕа таһааран быраҕабыт холобур. Оннук хин элбэх ири хомуйбуппут. Олох эпикалы киһини маннык истэ туран хаҥата суох барар түгэннэргэ холобур наһаа үчүгэй истиҥ туох буолар дьыала буоллаҕа дии. Ол иһин хадара олох кэпсэтэ турбуттан, истэ турбуттан олох киһи дуоһуйа турар. Кимиэхэ да эттэххэ хайабакка ис иһиттэн буоллаҕа дии. Көрдөрдөххө көмө диэн наһаа үчүгэй. Ол курдук буоллаҕына биһас пирамидаттан буһан эрэр диэххэ наада дии. Бу эппит буоллаҕына үчүгэй баатык буста. Уонна бу бүтүөр туох кунжут. Кунжут кудаттан балатан биэрэбит. Эп уонна манан бүтэр. Бүттэ. Эппит бэлэм буолла. Араарабыт. Маннык буоллаҕына билигин оттон бэйэтин илиитигэр була дии. Эти кунжуту буһаатын кытта хараас кутабыт уонна оттон тутатына туруора эһэбит. Кунжут ким да хайдах өйүүнэн буолла дии. Оннук буолла. Бу буоллаҕына салааппытыгар мин күөх луук кырбаан эрэбин. Манна буоллаҕына наһаа бэҕэ буотах диэтим дии. Амтан биэрэр эрэ курдук. Вот, онон марын эмиэ этэн аһарпытыҥ, дьэ бу иллэм кэммэр балыктыырбын сөбүлүүбүн диэн. Балык диэн оттон эмиэ эр дьоҥҥо оттон хаамай биир долгутуулаах, кэтэһиилээх кэммит буолла балыктааһын диэн дии. Ону кыһыннары кыһын да балыктыыбыт, айын да балыктыыбыт. Отон барыта ураты буоллаҕа дии. Кыһыҥҥы подлетка, хайыҥҥы спиннинг диэн олох. Барыта онно бэлэмнэнии, оҥостуу, тэринии, ол барыта туспа эмоция буолла дии. Аҥардас бэлэмнэнэриҥ, тэринэриҥ, ол барыта туспа үөрүүнү-көтүүнү биэрэр. Бэйэтэ туспа философия буолла эмиэ балыктааһын диэн. Оттон балыктааһыҥа хайдах балыктааһын өһөбүлүүгүнүй? Мин туох удочка уонна спиннинг, миэнэ барыта спортивнай балыктааһын. Мен эмиэ олох спиннинги это удочка буолаҕына оҕор дахпыттан буолаа дии. Оскуолаҕа үөрэнэн диэн спиннинг диэн хох буолаа. Удочканы бэйэҥ оҥостон оҥостоҕун да балык. Онтон бу кэлин спиннинг үүтүбүтүн кэнниттэн холу спиннингынан балыктыыр ол сен кэрэ. Онно это бэйэтэ туспа уратылаах хайдах бараҕарыҥ иҥин барыта тус-туспа буоллаа дии. Оннук буолла. Биһиэхэ тылбыт бэлэм буолла. Элбэх литература ааҕаҕын, урут хайда балыктыырга ханнык блесна хайдах ууга барыта ону үөрэтэҕин. Бу маннык бытыар буоллаҕына бу оҕурсуубутун, тылбытын, укроп, онно күөх луук ти кутуллубут. Онтон бу буоллаҕына бу чеснок. Уонна бу Эти уже кутуллубута, эти эккэ кутуллубута. Уонна онтон буоллаҕына урукала да. Ээ, уону сымыттаахпыт тессер. Ээ, сымыттаахпыт. Сымыттын. Дьэ, ону маннык иитиэхэ. Чоччоҕуна маннык спортивнай буола куоталаһыахха. Нэрэ? Самый ну, трофейный туппут балыгын. Төһө киилэлээх? Спиннингэ. Спиннингэ киилэтин ыйаан көрбөтөҕүм. Очолорго ыйааһыммыт иэн суох буолла. А так уһуна 1 метрелээх ордук этэ. Шанаһа улахана суох. 1 метрелээх. Уһунун кэмэйдээн көрбүппүт 1 метрелээх этэ. Мин уһунун кээмэйдээбэтэҕим, ол оннутугар ыйааһынын кээмэйдээбитим. Хас этэй? 9 аҥаар. Оо, улахан метртэн тахха буолуон туган. Биһиэхэ аспыт барыта бэлэм буолла. Көргү курдук буоллаҕына бу оҕуруот аһын кытта ыһаарыламмыт соевый соустаах убаһа этэ. Ону тэҥэ буоллаҕынаттан бу тыллаах, убаһа тыллаах. Убаһа тыллаах буоллаҕынаттан салаат диэххэ буоллаҕа дии. Онон бу кэпсэтиибит тухары үчүгэй ханаан туран кэпсэппиппит барыта бу аспытыгар иҥэр буолла дии. Оннук Ол иҥпитин барытын билиим бэйэбит ыламмыт, боруобалаан, дьоммутугар сэргэбитигэр Баҕаран туран, үөрэн туран астыахтаах. Оччоҕуна аһыҥ эмиэ иҥэмтэтэ оннук же буолар буолла. Бу. Ол иһин наара билет этэ били эбээ бэрэскиитэ минньигэс, эбээ бэрэскиитэ тотоойу, маама бэрэскиитэ. Ол иһин били ийэ киһи хаһан даҕаны куһаҕаны баҕарбат. Таптаан туран, оҕом тоттун, оҕом аһаатын диэн. Ол иһин ити инник буолар. Минньигэс тотоойу. Уонна кытыытыгар салааттарбытын салааппытын кутан биэриэххэ. Бу дьытыллаах салааты арааһынайдаан буһараллар дии отой. Ону мин аһыы да боруобалаатым. Дьэ бу аһыы аһыы буота минньигэс үчүгэй баа буоларна. Тылтан оҥоһуллубут салат. Мин маны арыы кыра оҕус кэнэ бааччыбын дьигинин. Тугу? О сейден барытын оҕурсуутун иин. Олох маны тугунан диэ. Бу боруобалыып буллаҕына. Ол били корейский, китайский били соевый соуһу уонна били кунжут диэ хайы диэ Биллэр амтаны биллэр. Уонна бу оҕуруот аһын кытта убаһа этэ хаһан баҕар үчүгэй буолар. Ынырык үчүгэй дьүөрэлэһэр дии. Уонна оттон салааппыт салааппыт аата ким диэни күлүттэҕинэ. Туллах халат. Туллах халат. Салат языком диэн буолбу дии. Нуччалыы эттэххэ диэн буолар. О, маннык иһитэхпинэ хайдах тугу ханным. Хаҥа дьылы. Тоҕо диэххинэ бу маннык салат хаҥа дьылга наар баар этэ биһиэхэ. Ол иһин бу хайдара бу тыллаах салаты укроп еще баамтан биэрэр. Укроп булаҕына билин наоборот билим хайыҥҥа үчүгэй баамтаны биэрэр. Уонна биэриэбит түмүгэр бу биһитини көрөөччүлэргэ, хака иһин олохтоохторугар, табаарыстаргар уонна тэйин билбит дьоҥҥо бэйэҥ баҕа санаан тиэрдэргэр. Онтон убастабыллаах көрөөччүлэр Хахайрын олохтоохторо бу кэлэн иһэр сайыммытынан оттон эҕэрдэлиибин уонна бу биһиги дойдубут үрдүгэр барбытыгар эйэлээх олоҕу баҕарабын уонна анал байыаннай эпэрээссийэ этэҥҥэ кыайынна хотунна түмүктэнэн биһиги уолаттарбыт бары этэҥҥэ дойдуларын булалларыгар баҕарабын. Онон эйиэхэ маннык бэйэбит бу биэр асчыттар биэри аатыттан маннык өйдөбүнньүк бэлэхтин туттарабыт. Манна буоллаҕына бу үчүгэй баатарейканы кухняҕа ууран туран оттон бүгүн астаабыт түгэҥҥин саныы ханыгын өссө маннык эбии хаҥар сыаптары билэҥҥин дьоҥҥун сэргэҕин маннык хаҥа ханан үөрдэ тураргар диэн үчүгэй баатарейканы туттарабыт. Инник диэн тураммыт баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, оннуттан наар остуолбутугар наар минньигэс ас баар буолуо. Минньигэстик аһаан.